Абу Зарр бохуш а элчан цхьа асхьаб хилла, Дела реза хила цунна. Цо дуьйцу: «خرجت ليلة من الليالي». Цхьана буьйсанна аравелира ша. Ара а ваьлла ша хьавогӀуш, «فإذا رسول الله يمشي وحده», Делан элча гира шена боху цо, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьавогӀуш, уллехь цхьа а воцуш. Уллехь цхьа а накъост а воцуш, хьавогӀуш Делан элча вара боху, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и ша волу дела, и ша аравала лууш араваьлла ву-кх аьлла, тӀе ца воьдуш цуьнан гондахьа, иштта цуьнан гондахьа, цуьнан тӀаьхьаваьлла лелаш ву-кх иза. ТӀаккха Делан элчанна хаало, цхьа стаг хаало цуьнан, цо олу: «Мила ву цигахь?» олу. Абу Заррас олу: «Ша ву, Абу Зарр ву», олу. ТӀаккха Делан элчано олу: «Хьавола, Абу Зарр», олу. Ша ваха-вахана Делан элчанна улле дӀавахча, Делан элчано шега элира боху Абу Заррас: «يا أبا ذر», элира цо шега, «Абу Зарр, إن المكثرين هم المقلون يوم القيامة». Таро йолуш, аьтту а болуш болу нах буй, элира Делан элчано Абу Заррига. Цара шайгахь таро юй, оцунна цара нахана гӀо ца дой, ма кӀезиг ял хир ю царна къематдийнахь хьаэца, элира. Иза аьлла ша ши хьавогӀуш вара, ша ши хьавогӀушехь, Делан элчано элира шега: «أبا ذر», элира цо, «اجلس هاهنا, кхузахь собар делахь, кхузахь охьахаалахь», элира цо. Иза аьлла, цхьана тӀулгаш дуй, цхьа даккхий тӀулгаш хилла, оцу даккхий тӀулгашна тӀехьа велира, шена гуш вацара боху, и тӀехьа ваьлча. Дикка зама дӀаелира боху, дика хан елира, и хьа ца вогӀуш. ТӀаккха юха шена и хьавогӀуш хаавелира боху. Делан элчан багахь дуьйцуш цхьа хӀума дара боху. Ша ладуьйгӀира боху, цо хӀун дуьйцу те аьлла. «وإن سرق وإن زنى، وإن سرق وإن زنى», бохуш, и къамел деш хьавогӀуш вара боху. ТӀаккха ша элира: «Я РасулаллахӀ, — элира, — дийцахьа шена, ахь дуьйцург хӀун ду?» Аллаху акбар. ТӀаккха шега элира Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Аба Зарр, — элира цо, — Абу Зарр, Жабраил маликаца къамел деш вара ша цу тӀехьа. Цо шега элира, хӀун элира? Аллаху акбар. بشر أمتك, хьайн уммате кхаъ баккхалахь, элира цо. Аллаху акбар. Ша элира: Жабраил, хӀун кхаъ бу, элира. Делаца накъост ца веш, царах велла волу стаг вуй, элира. دخل الجنة, ялсамани чу гӀур ву, элира цо. И кхаъ баккхалахь, элира. Делаца накъост ца веш, велла волу стаг вуй хьан умматах, хьан умматах. И мича гӀур ву хаьий, элира, мича гӀур ву? دخل الجنة, ялсамани чу гӀур ву, элира. Абу Зарр, элира Делан элчано, ша тӀаккха Жабраиле хаьттира: وإن سرق, хӀума лачкъахь гӀур вуй аьлла. وإن زنى, зина а дахь гӀур вуй аьлла. ТӀаккха шега Жабраила элира: نعم, гӀур ву, элира. Аллаху акбар. ЛадогӀа цу бела. ТӀаккха ша элира, цецваьлла: Я РасулаллахӀ, элира ша. وإن زنى, зина а дахь гӀур ву, элира. وإن سرق, хӀума лачкъахь гӀур ву, элира. ТӀаккха шега Делан элчано элира: ГӀур ву, Абу Зарр, элира. ГӀур ву, элира. Йо, цу тӀехула тӀе элира: وإن شرب الخمر, цо къаьркъа ма лахь гӀур ву, элира. Аллаху акбар. ЛадогӀа цу бела. Жабраил малико муха аьлла Делан элчане? ДӀа ма дийца аьллий? Ца аьлла, хӀун аьлла? بشر أمتك, хьайн уммате кхаъ баккхалахь, аьлла. Кхаъ баккхалахь, аьлла. Аллаху акбар. Вай къинош де бохург ма дац и. И бохург ду хаьий? Хьо кхоьллина волу хьан Дела вуй, и хьоьца дика ву бохург ду-кх. И хьоьца къинхетаме ву бохург ду-кх. Хьо кхоьллина волу, хьо кхобуш волу хьан АллахӀ вуй, цунна хьо дукха веза бохург ду-кх. ТӀаккха ма хилахь цунна Ӏеса бохург ду-кх. Аллаху акбар. Оцу везачу сийлахь хилла волчу Дала шен шорта хила болу къинхетам бойла вайх. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.